Ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare questa crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmorese Vicenza. Stanno mi è capitata un'avventura dopo di aver compiuto il triste omaggio. Maronna, se ci pensi, io che paura, ma poi facette l'anima e coraggio. O fatto è questo, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora da chiusura e io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che corona coppa tutto, sotto una croce fatta e lampadina, tre mazze rose con una lista e lutto, cannella, cannelotto e selomina. Proprio azzeccata tomba sto signore, c'è stava nata tomba piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, e per segna solamente una crocella, e in coppa la croce appena appena si diceva Esposito Gennaro Netturbino. Guardando che pena mi faceva sto morto senza manco un lumino. Questa è la vita, che per me pensai, chi ha avuto tanto e chi non ha avuto niente. Sto povero maronna si aspettava che pure all'altro mondo era paziente. Bah. Mentre fantasticava sto pensiero, si era fatta quasi mezzanotte e rimanette chiuse, prigioniere, morti a paura, annanzi ai cannelotti. Tutto a un tratto ne cadeva lontano, due ombre che si avvicinavano a parte mia. Pensai, sto fatto a me mi pare strano, sto incascitato, dormo o è fantasia? Ah, che fantasia! Che l'ero marchese con tutta caramella e copa strana e che la da presta essa con un brutto arnese tutta fatente e con una scopa in mano. E che certamente è Don Gennaro, un morto poveriello scopatore. Ma in questo fatto non ci vedo chiaro. Sono morto e si ritirano a quest'ora. Bah. Potevano stare me quasi una palma quando il marchese si fermava e botto, sa volta e toma toma, calma calma, dicette a Don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei saper vile carogna con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che io sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre io sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non m'avesse fatta mai questo torto, mia moglie è stata a fare sta fesseria. Io che poteva fare se era morta? Se fosse viva, mi farei contento. Pigliasse la casciolella che è qua addosso e proprio mo qui, in questo momento, io me ne trasesse rindanata fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titomato, avrei già dato piglio alla violenza. Fammi vedere, piglia sta violenza, la verità marchè, mi sono scocciato e ti sentì. E si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti crede essere un Dio? Che dentro vuoi capire che siamo uguali. Morto sei tu e morto sono pure io. Ognuno combinato è tale e quale. Lurido porco, ma come ti permetti di paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Ma tu quale Natale e Pasqua e Epifania, tu vuoi mettere in capo in te cervello che stai malata ancora di fantasia? A morte sai che è, a morte è una livella. Un re, un magistrato, un grand'uomo, trasendo sto cancello ha fatto punta, che ha perso tutto, la vita e pure l'uomo. Tu non ti hai fatto ancora questo punto, perciò stammi a sentire un forestiero, se portami vicino, che ti importa, ne, sti pagliacciati fanno sulle vive. Noi siamo seri, noi apparteniamo alla morte.